бакъ ду, инзаре дукха цо бо, иштта нах бу. Уггар йоккха проблема хӀун ю? Иштта цомгуш хиларш дукха болуша, иштта чу бийшо, реанимаци, интенсивный терапи чохь маьнгеш доьуш бац. ТӀаккха царна са ца даӀа делча, ас элира, кийрахь хи гулдо, тӀаккха пневмони олу цунах, са ца даӀа ватарга. Царна вентиляторш еза. И вентиляторш ца тоьаш, Оксфорд, Кембридж, хӀо дуьненахь цӀе йоккхуш университеташ ю, церан студенташа вай акхарошна тӀехь лелош йолу аппараташ ю, и церан юханехьа адамашна тӀехь лело, иштта нисъеш бу уьш. ТӀаккха еш инзаре яккхий гӀишлош ю, 4-5 эзар чохь маьнга болуш, хӀара гӀуллакх иштта дӀасадаьржча, иштта кхерам бу шена аьлла. Цара и гӀишлош йичи, цара и аппараташ йичи, нах хьала-охьа леш ду. ХӀинца хьажалуш, вайна тӀе хӀун Ӏоттадала мегар ду? Цхьана метта дуккха нах цомгуш хилла, и чу бийшо меттиг цхьана меттахь тоьуш яц иза. Цхьана метта и чу бийшо беш, вай ойла езар ю, муьлхарг чу вижо вай. Жима бер диждо вай чу, кӀелхьардоккху вай, я воккха стаг кӀелхьарвоккху вай, я доьзалхо чу йолу зуда кӀелхьарйоккху вай, вайн дуьхьал, вайн чӀогӀа хала хир ду и цигахь, йистехь, муьлхарг хӀун до вай. ТӀаккха Ӏедал лур дала дезар ду. И тӀе мелла ца далийта хьажа деза, нагахь санна и ца долуш далахь, и далахь мелла паргӀат далийта, цхьана метта и шок ца хилийта вай къоман. ХӀорш иза деш бу, хӀорш карантин еш бу хӀорш, вай цӀахь санна уггар оьшуш болу белхалой бен балха дохуш бац, цӀера болх бан йиш вай, цӀера болх беш ву, ишколаш дӀакъевлина, массо а стаге шен-шен чохь яьлла. Ну, тхоьгара цхьа гӀалат даьлла, дуьххьара и хаза ма хеззина сиха юкъа ца дехира вай хӀуманаш. Вай ца дахар бахьанехь и дӀасаяьржина, хӀинца дӀаяханчу сийсара долуш селхана буса 600 стаг, герга стаг велла оха, сийсара мел велла ца хаьа, хьалабер бу аьлла, прогноз ю оха. И тхоьгара даьлла гӀалат шайга дала а ца далийча, мелла а шу цӀа Ӏийча, Дала мукъалахь, хӀара ша дерг дӀадирзинчу хенахь. Вай статистикаш хьаьжча, уггар дика чекхдаьлларг вай нохчийн къам хир дара, вай гӀалгӀайн къам хир дара, вай нах дийна а буьсур бара-кх, вайна доьзург и ду-кх, вай цхьа тоба а хилла, массо а ша-ша дешнал дакъа лацар. Хьо цӀахь Ӏар бен дацахь, иза доккха дакъа ду, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь вай нехан стагана цхьа вон боху тӀебеача, цунна цхьаъ хилча, цу дуьхьа шен са дӀадала кийча, кхин цхьаъ вай нехан стаг ву дуьнен чохь. ТӀаккха дуккха а вай нехан синош вай лардан дезачу хенахь, и лардан иштта вай дӀа а хӀиттина, вай цкъа а дина хӀума дац, и чохь Ӏаш. Ну, и чохь Ӏа дезаш иштта нисделла кхуьнан. Дела реза хуьлда, Мовсар, Дела реза хуьлда, ас дагадоуьйту тахана вай Ахматов Мовсар вара Манчестерера, Англера. ТӀаккха цигахь лор болх беш волуш вай бусалба ваша. Да, шайн куьйгаш дилла кест-кеста, ша цхьана куьйгахь 20 секундехь дилла дезаш ду уьш. Иза интернет чохь гойтучун чу ма дуьйна муха дилла. ТӀаккха ларло, шайн чохь Ӏе, и бу-кх кхайкхам, шайн чохь Ӏе, контакт ма е нахаца. Дела реза хуьлда, Мовсар, Дала тӀаьхье беркате йойла, кхин а гур ду вай, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда. Оьшшучун мичахь хьанас волуш ву шун.